Lagi hamil tapi sering kepikiran, si kecil di dalam baik-baik saja nggak ya? Detak jantungnya kok nggak kerasa? Tenang, sekarang ada Fetal Doppler, alat praktis untuk mendeteksi detak jantung si kecil langsung dari rumah. Kapanpun kamu butuh rasa tenang, tinggal cek sendiri. Satu paket sudah lengkap dengan gel, jadi pemakaian super mudah. Cukup oleskan gel di ujung alat, tempelkan perlahan di perut, dan kamu bisa mendengar detak jantung sekecil dengan jelas. Hari ini lagi harga promo, langsung check out ya sebelum kehabisan.